Ya, kali ini masih kita hadirkan lantunan dendang-dendang ranah Mindang ya, spesial untuk Marapulai Jonak Daro dan juga mungkin bersama Pak Haji. Satu tembang kita hadirkan Ratok Kaki Limo, kebetulan Pak Haji kurang penggalih ya. Gitu lagi ya, Safatah Jodoh. Hey! Pak Dodo Salat Teragak Bagoyang Bulia. Sabale kampung lanyo jauh nan sadarami di kambang lapi di kakagane haro lama cari sasu onasi di kambang lapi di kakagane haro lama cari sasu onasi kadang lata makan pokok lahabi badan lama sangai di pahan negara dan gumam misa dan lulu tangi bulilah janjale tanpa diurang dan gumam misa dan lulu tangi bulilah janjale tanpa diurang. Usiarang ibo sikola bandara isi ayamato galeta kambang usiarang ibo sikola bandara isi ayamato hujan laju pane ate kapano indah Allah tagamang dek lah biaso hanyo diminta pado ilahi lapang dan malah pintu rasaki hanyo diminta pado ilahi lapang dan malah pintu rasaki. Sabale kampung lanyo jauh nan sadangarani di kambang lapi di kakagane haro lama cari sasu onasi di kambang lapi di kakagane haro lama cari sasu onasi kadang lata makan pokok lahabi badan lama sangai di pahan negara dan gumam misa dan lulu tangi bulilah jandale tanpa diurang dan gumam misa dan lulu tangi bulilah jandale tanpa diurang. Usiarang ibo sikola badara isi ayamato galeta kambang usiarang ibo sikola badara isi ayamato hujan lejopannya ate kapalo
kosong hanya diminta pado ilahi lapang dekan malam pintu rasaki hanya diminta pado ilahi lapang dekan malam pintu rasaki. Ya spesial untuk anak rantau